Helo bawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw a mae'r haul yn suddo i'w wely. Felly dewch efo fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddiw, stori am Polly yn y pwll nofio gawn ni. Wyt ti'n cofio Plwmp? Roedd pawb mewn hwyliau da ym myd Cyw gan bod y criw i gyd yn mynd i'r pwll nofio. Roedd pawb wedi pacio bag gan gofio dillad nofio, goggles a thywel ac yn methu aros i fynd i'r pwll yn enwedig Plwmp oedd wrth ei fodd yn y dŵr. Ar ôl cyrraedd, neidiodd Plwmp yn syth i'r pwll. Cyn hir, roedd Cyw, Llew, Deryn, Triog, Bolgi a Jangle wedi neidio yn y pwll hefyd, yn barod i chwarae a nofio. Hoff gêm y criw yn y pwll oedd sblasio. Roedd sawl ffordd wahanol o sblasio. Byddai Llew yn rhoi ei fwng mawr blewog o dan y dŵr, yna'n codi ac yn ysgwyd ei ben gan dasgu'r dŵr dros bawb. Roedd Bolgi a Triog yn hoffi defnyddio eu cynffonau i sblasio dŵr ar bawb, a byddai Plwmp yn llenwi ei drwnc â dŵr ac yna'n ei droi i bob cyfeiriad gan dasgu dŵr dros bawb. O! Dwi'n gwybod be fedrwn ni chwarae nesa, meddai Cyw yn gyffrous. Be am gael ras i weld pwy all nofio gyflyma ar draws y pwll? Ia, syniad da! cytunodd pawb. Yna, daeth dau bengwin bach at ymyl y pwll, Pedr y pengwin a'i chwaer, Poli. Helo, Pedr a Poli! meddai Cyw gan godi adain ar ei ffrindiau. Dewch i chwarae efo ni. Dyma Bolgi, Deryn, Llew, Jangle, Triog a Plwmp. Helo! meddai pawb wrth ei ffrindiau newydd. Dewch i gymryd rhan yn ein ras nofio ni, meddai Llew, gan geisio cael pawb i sefyll mewn rhes i ddechrau'r ras. Ond roedd Plwmp yn dawel iawn. Be sy'n bod, Plwmp? gofynnodd Llew, wrth sylwi fod ei ffrind yn poeni am rywbeth. Ella ei bo hi'n well peidio cael ras, meddai Plwmp, rhag ofn i rywun frifo. Doedd hyn ddim yn swnio fel Plwmp o gwbl, fo fyddai'r cynta i ofyn am ras nofio yn y pwll fel arfer. Ond mi fyddai ras yn hwyl, meddai Pedr y Pengwin. Ond beth am Poli? gofynnodd Plwmp mewn llais bach tawel. Fi? holodd Poli wrth glywed ei henw. Be amdana i? Dim ond un adain sy gen ti, meddai Plwmp. Dwi ofn i ti frifo neu suddo o dan y dŵr os fyddwn ni'n cael ras. Roedd Plwmp yn iawn. Dim ond un adain oedd gan Poli'r pengwin. O, does dim angen i ti boeni am Poli, meddai Pedr. Hi ydi'r nofiwr cyflyma yn y pwll. Ges i fy ngeni gyda un adain, esboniodd Poli, gan godi ei hadain yn falch. Felly dwi wedi dysgu gwneud popeth efo un adain. Gwneud popeth gydag un adain? Am anhygoel! meddai Plwmp. Iawn, dewch i sefyll mewn rhes, meddai Llew, oedd yn ysu i rasio. Safodd pawb mewn rhes a dyma Llew yn gweiddi. Ar eich marciau! Barod! Ewch! Ac i ffwrdd â phawb ar draws y pwll gan dasgu dŵr i bob cyfeiriad. Clywodd Plwmp sŵn gweiddi a chododd ei ben i weld bod Poli wedi cyrraedd pen arall y pwll yn barod! Waw! Poli oedd y nofiwr cyflyma yn y pwll wedi'r cwbl! Dewch! Be am fynd ar y llithren nesa? galwodd Poli. Iawn! gwaeddodd Plwmp, gan ddilyn ei ffrind newydd oedd yn amlwg yn hoffi'r pwll nofio yr un faint ag o. Am ddiwrnod gwerth chweil, meddyliodd Plwmp. Does dim yn well na chwarae yn y pwll nofio gyda ffrindiau. Pan mae'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Helo bawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw, mae'r haul yn suddo i'w wely. Felly dewch efo fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Shh. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel dewch, gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddiw stori am fwng llew gawn ni. Ti'n cofio llew? Roedd Llew, Deryn a Triog wedi bod am dro i'r ffair, ac roedd pob un ohonyn nhw wedi prynu candy floss mawr pinc. Waw, mae'r rheina'n edrych yn flasus, meddai Cyw. Dwi'n gwybod, meddai Llew, ac rydw i am fwyta fy un i i gyd rŵan. Gwylia dy hun, meddai Triog. Mae candy floss yn medru bod yn beth digon blêr. Ond doedd Llew yn gwrando dim. Roedd Deryn a Triog yn bwyta'n araf ac yn daclus, ond roedd Llew yn methu aros i fwyta'r candy floss hyfryd. Roedd o'n llyfu a llyfu nes bod ei wyneb a'i fwng yn siwgwr pinc gludiog i gyd. Dyna flasus! meddai Llew yn fodlon. Llew, wyt ti 'di gweld sut olwg sydd arnat ti? holodd Cyw. Edrychodd Llew yn y drych a gweld ei fwng hardd yn un gacen binc. O na, gwaeddodd Llew, fy mwng i! Alla i ddim bod yn frenin y jyngl efo gwallt mor flêr! Ceisiodd Deryn gribo'r candy floss allan o'r mwng, ond doedd dim gobaith, ac ath y crib yn sownd. Yna ceisiodd Deryn dynnu'r crib allan o'r mwng, ond aeth Deryn ei hun yn sownd hefyd! Help! gwaeddodd Deryn. O, na! meddai Llew. Ceisiodd Llew redeg o amgylch y stafell, gan ysgwyd ei ben yn galed er mwyn cael gwared â Deryn a'r crib. Ond yr unig beth lwyddodd o'i wneud oedd cael pensel a hosan yn sownd yn ei wallt hefyd. O, diar! meddai Deryn. Am lanast! meddai Triog. Byddai'n well i ti ddod am fath er mwyn golchi dy wallt, meddai Cyw. O, na, dwi'n casáu golchi fy ngwallt, meddai Llew. Yn yr ystafell molchi, eisteddodd Llew druan yn y bath, tra bod Plwmp yn sefyll uwch ei ben yn barod i'w chwistrellu gyda dŵr. Un, dau, tri, whoosh! meddai Plwmp, ac roedd Llew a Deryn druan yn wlyb socian. Ych a pych! meddai Llew. Fe rwbiodd Cyw a Triog siampŵ dros ei ben er mwyn llacio'r holl rwtsh oedd yn sownd yn ei fwng. O dipyn i beth, gyda digon o ddŵr a siampŵ, fe ddaeth y candy floss, y bensel, yr hosan, y crib a deryn i gyd yn rhydd o fwng Llew. Diolch byth! Byth! meddai Deryn. Eisteddai Llew yn wlyb socian yn y bath. Roedd golwg ddigon truenus arno gyda'i fwng yn gorwedd yn llipa o amgylch ei ben. Bydd rhaid i ni sychu dy wallt di rŵan, Llew, meddai Cyw. O, na, cwynodd Llew, dwi'n casáu cael sychu fy ngwallt. Dyna wyt ti'n ei gael am fwyta dy gandi fflos mor flêr. Dwrdiodd Triog. Roedd hi'n dipyn o waith sychu mwng llew. Roedd angen dau sychwr gwallt a dau dywel a chrib i wneud y gwaith yn iawn. Wrth i'w ffrindiau weithio'n galed yn sychu a chribo, dechreuodd Llew deimlo'n drist. Tydi cael mwng yn ddim byd ond trafferth, cwynodd. Efallai bod hi'n bryd i mi ei dorri i gyd i ffwrdd. Dychmygodd Llew ei hun heb ei fwng. Roedd o'n poeni y byddai o'n edrych yn rhyfedd, ac y byddai ei glustiau'n oer. Torri dy fwng i gyd i ffwrdd, meddai Cyw. Paid â siarad lol, dy fwng ydi dy goron, siŵr! Ond mae ei olchi'n creu cymaint o drafferth i chi, meddai Llew. Ond dyna ma' ffrindiau'n dda. I helpu ei gilydd, atebodd Triog. A sbia mor hyfryd i dy fwng di rŵan, meddai Deryn wrth i'r ddau edrych yn y drych. Edrychodd Llew ar ei fwng euraidd glân a hwnnw'n sgleinio i gyd. Rydych chi'n iawn, meddai Llew. Efallai bod fy mwng yn drafferth, ond mae o'n edrych yn anhygoel! Bydd yn fwy gofalus wrth fwyta dy gandi fflos o hyn ymlaen, meddai Deryn. Mi wna i, chwarddodd Llew. Diolch, ffrindiau. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Helo bawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw. Mae'r haul yn suddo i'w wely. Felly dewch gyda fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi-hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel dewch, gwnewch eich hun yn gyffyrddus. Heddiw, stori am offerynnau cerddorol gawn ni. Ti'n cofio Bolgi? Ah, mae Bolgi yn hoffi chwarae gitâr. Mae'n hoffi dysgu caneuon newydd a chyfansoddi rhai ei hun, fel Cân yr Anifeiliaid ac O Dan y Môr. Un bore, gofynnodd Llew a allai e gael tro ar gitâr Bolgi. Wrth gwrs, atebodd Bolgi. Diolch, Bolgi, medde Llew. Ti'n dal y gitâr fel 'yn, medde Bolgi. Ma' 'na chwe phant a rhaid i ti strymio'r tannau fel hyn, ond cofia, mae'n cymryd amser i ddysgu. Ond cyn i Bolgi orffen esbonio, dyma Llew yn gwneud sŵn mawr. Twang! Be oedd yna? gofynnodd Llew'n syn. Edrychodd y ddau ar y gitâr a gweld bod rhywbeth o'i le. Mae 600 i fod ar y gitâr, ond cyfrodd Bolgi'r tanau. Un, dau, tri, pedwar, pump! Dim ond pump tant oedd yna! Llew, ti wedi torri'r gitâr, meddai Bolgi, gan bwyntio at y tant oedd wedi torri. O, na, mae'n flin gen i, Bolgi, meddai Llew. Pwy ddath i mewn ond Plwmp? Be sy'n bod, Bolgi? gofynnodd Plwmp. Mae'r gitâr wedi torri, meddai Bolgi, yn drist. O'n i'n trio chwarae fel Bolgi, meddai Llew. Wel, peidiwch â phoeni, meddai Plwmp, mae'n bosib trwsio'r gitâr trwy gael tant newydd. O, diolch, Plwmp, meddai Bolgi. Rhaid i ti beidio chwarae mor galed tro nesa, Llew. Wel, falle mai dim gitâr yw'r offeryn gorau i Llew, meddai Plwmp. Mae 'na lwyth o wahanol offerynnau allet ti chwarae. Mae 'na offerynnau mawr fel y delyn, mae 'na rai ti'n eu chwythu fel trwmped, ac mae 'na rai ti'n defnyddio bwa i'w chwarae, fel y ffidil neu'r cello. A does dim angen offerynnau go iawn i wneud cerddoriaeth chwaith. Allen ni greu offerynnau allan o bethau sydd o gwmpas y tŷ, gwenodd Plwmp. Dewch efo fi! Aeth y tri i'r gegin, a dechreuodd Plwmp estyn bob math o bethau o'r cypyrddau, bocsys, sosbenni, bandiau lastig, llwyau pren. Bolgi, ti'n amlwg yn hoffi'r gitâr, meddai Plwmp, gan lapio tri band lastig o gwmpas bocs bwyd gwag. Beth yw hwn? gofynnodd Bolgi. Hwn, meddai Plwmp, yw gitâr bocs bwyd Bolgi. A Llew, dwi'n meddwl mai'r drymiau yw'r offeryn i ti, meddai Plwmp. Waw! meddai Bolgi a Llew'n gynhyrfus. Chi yw band cegin TQ, meddai Plwmp. Un, dau, un, dau, tri! Dechreuodd Llew daro'r sosbenni gyda'r llwyau, badwm, pa, pa, paw! Roedd traed Bolgi'n tapio ei rhythm, ac yna plyciodd y bandiau lastig ar y bocs. Der ymlaen, Plwmp, ymuna gyda ni, meddai Llew. Ond beth alla i chwarae? gofynnodd. Mae gen ti drwnc, chwarddodd Llew. Chwydda dy drwnc fel trwmped! A chododd Plwmp ei drwnc a dechrau creu sŵn trwmped anhygoel. Roedd y tri yn wên o glust i glust wrth chwarae cerddoriaeth band cegin bendigedig drwy'r prynhawn. Roedd Plwmp yn iawn. Sdim angen chwarae offerynnau go iawn i greu cân, Gallwch chi greu cerddoriaeth mas o unrhyw beth. Pan mae'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Helo bawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw. Mae'r haul yn suddo i'w wely, felly dewch efo fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch 'da ni fyd Cyw. Shh. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel dewch, gwnewch eich hun yn gyffyrddus. Heddiw, stori am greaduriaid y gors gewn ni. Wyt ti'n cofio Bolgi? Am ddiwrnod diflas, meddai Bolgi wrth orwedd ar y soffa. Does dim byd i wneud. Beth am fynd am dro at y gors? Mae'r gors yn ddiddorol iawn, meddai Deryn. Y gors! Am ddiflas! Dwi ddim eisiau mynd i weld hen gors wlyb, meddai Bolgi. O, tyrd hefo ni, Bolgi, meddai Deryn. Mae 'na lawer o greaduriaid diddorol yn byw yno. Doedd Bolgi ddim isio mynd o gwbl, ond roedd gweddill y criw wedi dechrau paratoi, gan wisgo'u cotie a'i hetie, felly doedd gan Bolgi fawr o ddewis ond i dilyn. Ar ôl cyrraedd y gors, edrychodd Bolgi o'i gwmpas. Am ddiflas! Does dim byd yma! meddai gan gwyno eto. Beth am chwarae cuddio? cynigodd Triog. Iawn, meddai Bolgi. Ewch chi i guddio a mi wna i chwilio amdanoch chi. Un, dau, 3, cyfrodd Bolgi i 20 cyn gweiddi 'Barod neu beidio, dyma fi'n dod! Roedd pawb yn eu cuddfan yn aros yn dawel, dawel wrth i Bolgi chwilio. Yn sydyn, gwelodd rhywbeth yn symud wrth ymyl y dŵr. Ti sy 'na, Plwmp? gofynnodd. Yna, gwelodd bry gyda adenydd tlws yn hofran uwch y dŵr. Helo! Pwy wyt ti? gofynnodd Bolgi. Gwas y neidr ydw i. Dwi'n byw yn y gors. O, helo! meddai Bolgi. Dwi'n chwilio am fy ffrindie. Wyt ti isio helpu? Cytunodd gwas y neidr, a dechreuodd y ddau chwilio gyda'i gilydd. Yna, gwelodd Bolgi rywbeth arall yn symud wrth ymyl y dŵr. Ti sydd yna, Cyw? holodd Bolgi. Ond creadur arall oedd yno. O, helo, Madfall, meddai gwas y neidr wrth ei ffrind. Madfall, dyma Bolgi. Wyt ti isio chwarae hefo ni, Madfall? Os gwelwch yn dda, meddai Madfall. Yna, roedd rhywbeth yn symud ar lan y gors, ac roedd Bolgi'n siŵr ei fod wedi ffeindio llew y tro hwn. Aha! meddai, wrth symud deilen fawr. Ond nid llew oedd yno, ond broga. Ga i chwarae hefyd, meddai'r broga. Wrth gwrs, meddai Bolgi. Cyn hir, roedd Bolgi a'i ffrindiau newydd wedi dod ar draws aderyn lliwgar iawn o'r enw Glas y Dorlan, ac roedd yna ddyfrgi yn nofio ar ei gefn yn y dŵr. Roedd Bolgi mor brysur yn sgwrsio gyda'i ffrindiau newydd nes ei fod wedi llwyr anghofio ei fod ar ganol chwarae gêm o guddio. Ar ôl cuddio am hir iawn a dim golwg o Bolgi, penderfynodd y criw ddod allan i chwilio amdano fo. Bolgi, wyt ti wedi anghofio am y gêm? gofynnodd Deryn. O, ma'n flin gen i, meddai Bolgi. Nes i ddim ffeindio unrhyw un ohonoch chi, ond mi nes i ddod o hyd i ffrindiau newydd. Hei, Beth am chwarae cuddio eto? Ond y tro hwn, mi wna i a chreaduriaid y gors guddio, a gewch chi i gyd chwilio amdanon ni. Iawn, meddai pawb. Roedd Bolgi yn gwybod y byddai creaduriaid y gors yn gwybod am lawer o lefydd gwych i guddio, ac yn wir, Bolgi oedd yr olaf i gael ei ffeindio. Am ddiwrnod da, meddai Bolgi, wrth ffarwelio gyda'i ffrindiau newydd. Cawn ni ddod yma i chwarae eto? Wrth gwrs, atebodd creaduriaid y gors. Ac i ffwrdd â'r criw am adref, ac erbyn hyn roedd Bolgi'n meddwl bod y gors yn lle diddorol iawn, ac yn ysu am gael mynd yn ôl i weld Gwas y Neidr, Madfall, Broga, Glas y Dorlan a Dyfrgi. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Helo bawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw. Mae'r haul yn suddo i'w wely. Felly dewch gyda fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu Dewch nawr i Dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi-hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i Dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. da ni fyd cyw. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel dewch, gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddi, stori am Llew a'i wisg ffansi gewn ni. Wyt ti'n cofio Llew? Roedd hi'n brynhawn dydd Sul, ac roedd hi'n bwrw glaw yn sobor iawn. Eisteddai Llew wrth y ffenest yn gwylio'r glaw. O, roedd e wedi diflasu'n lân. Pwy sydd eisiau chwarae gêm? gofynnodd Llew wrth ei ffrindiau. Ond roedd pawb yn rhy brysur i chwarae. Sori Llew, dwi'n coginio, medde Bolgi. Sori Llew, dwi'n darllen, medde Jangle. Sori Llew, dwi'n tacluso, medde Triog. O diar, meddyliodd Llew, does neb eisiau chwarae. Wel, am ddiwrnod diflas. Penderfynodd fynd draw at Triog i'w helpu i dacluso, gan obeithio y byddai hynny'n llai diflas na gwylio'r glaw. Roedd Triog yn brysur yn casglu'r holl sbwriel yn y tŷ ac yn ei roi yn y blwch ailgylchu. Roedd y bin yn llawn o sbwriel o bob lliw a llun, pethe sgleiniog, pethe meddal, pethe mawr a phethe bach. Waw! medde Llew, o ble ddaeth yr holl bethe lliwgar yma? Chwarddodd Triog wrth i Llew chwilio drwy'r bin ailgylchu. Sbwriel ydyn nhw, Llew, nid tegannau. Edrych! Dyma'r tin o ffa pob gawson ni i swper neithiwr. A dyma botel blastig yr hylif golchi llestri. Mae'r holl bethau yma yn cael eu hailgylchu. Yn sydyn, cafodd Llew syniad penigamp. Gofynnodd i Triog os fydde'n cael menthyg yr holl sbwriel er mwyn creu sypreis. Cytunodd Triog, ac i ffwrdd â Llew gyda'i flwch o drysorau lliwgar. Roedd Llew wrthi'n brysur iawn drwy'r prynhawn yn torri yn ofalus ac yn gludo pethau at ei gilydd. Yna, o'r diwedd, roedd y sypreis yn barod. Dewch draw, dewch draw, gwaeddodd Llew, i barti gwisg ffansi Llew. Roedd Llew yn gwisgo het fawr ddu, wedi'i chreu o hen dun ffa pob a chardfwrdd, a chlogyn coch o hen dudalennau o gylchgrawn. Roedd e'n edrych fel rhywun o'r syrcas. Daeth y ffrindiau draw i weld ei waith caled. Waw! medde pawb wrth weld ei wisg ffansi. Roedd Llew wedi bod yn brysur iawn ac wedi creu bwa anferthol o hen boteli plastig a chardfwrdd ac wedi ei beintio mewn lliwiau llachar. Roedd Llew wedi rhannu gweddill y sbwriel yn chwe phentwr, un i bob un o'i ffrindiau. Aeth pawb ati i greu, gan dorri a lliwio, a phlygu a gludo, a cyn pen dim roedd saith gwisg ffansi anhygoel wedi cael eu creu. Dwi wedi creu mwng fel llew, medde Cyw, gan ysgwyd ei phen i ddangos ei mwng newydd o hen gyrtens. Rhuodd yn uchel, yn union fel llew. Dwi wedi rhoi fy ngwddf hir yn neidr, meddai Jangle. Roedd hi wedi defnyddio hen bapur tisw a chypiau poteli llaeth er mwyn edrych fel neidr werdd a sgleiniog. Sss! meddai Jangle gan chwerthin. A dwi wedi creu adenydd fel tylwyth teg, meddai Plwmp. Roedd e wedi defnyddio bocs cardfwrdd i greu adenydd anferth pinc. Carlamodd o gwmpas yr ystafell i ddangos ei adenydd newydd. Dechreuodd Deryn ganu'n llon, ac aeth y saith ffrind ar orymdaith fawr drwy'r tŷ yn eu gwisgoedd ffansi newydd. Wel, am hwyl! Gyda dim ond ychydig bach o sbwriel a digon o ddychymyg, roedd Llew wedi llwyddo i ddyddanu ei hun a'i holl ffrindiau. Na i byth ddiflasu eto, medde Llew. Mae cymaint o hwyl i'w gael yn y tŷ. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Helo bawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw. Mae'r haul yn suddo i'w wely, felly dewch efo fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel dewch, gwnewch eich hun yn gyfforddus, heddiw, stori am ardd flodau gawn ni. Ti'n cofio Plwmp? Roedd hi'n wythnos brysur ym myd Cyw. Roedd Dewi'r deinosor a'i rieni Del a Mel wedi bod yn plannu blodau yn eu gardd. Ac wir i chi, roedd hi'n ardd dda hanner. Roedd hi'n llawn blodau o bob lliw a llun ac roedd arogl melys hyfryd yn dod ohoni. Roedd pawb ym myd Cyw yn hoffi'r ardd yn fawr, ond roedd Plwmp wedi gwirioni ac roedd o wrth ei fodd pan ofynnodd Del a Mel iddo ofalu am yr ardd iddyn nhw gael mynd ar wyliau. Wrth gwrs! meddai Plwmp yn falch iawn cyn ychwanegu, Pam na wnei di aros i fy helpu, Dewi, a gei di aros yn nhŷ Cyw? O, fyswn i wrth fy modd! Edrychodd Dewi ar ei ddwy fam, gan ymbil arnyn nhw. Ga i fynd i aros i dŷ Cyw? Pam lai? atebodd Del, a nodiodd Mel i gytuno. Y prynhawn hwnnw, bu Plwmp a Dewi yn brysur iawn yn yr ardd, rhoi dŵr i'r bloda, yn palu'r pridd ac yn plannu hadau bach newydd. Roedden nhw hyd yn oed wedi sylwi ar ambell i fuwch goch gota a ffili pala yn crwydro'r petalau prydferth. Ar ôl yr holl waith caled, roedden nhw wedi blino'n lân a phenderfynodd Dewi eu bod nhw'n haeddu hoe i gicio pêl. Hei, Plwmp, wyt ti'n barod? Un, dau, tri! Hedfanodd y bêl yn uchel, uchel drwy'r awyr. O na! Sylweddolodd Dewi ei fod wedi cicio'r bêl yn rhy galed. Gwyliodd Plwmp yn rhedeg nerth ei draed gan ddilyn y bêl. Plwmp! Gwylia! Ond doedd Plwmp ddim yn gallu clywed. O, na! Yn sydyn, clywodd glec fawr wrth i Plwmp gwympo'n bendramwnwgl yng nghanol yr ardd. Help! gwaeddodd Plwmp, a rhedodd Dewi tuag ato. Wyt ti'n iawn? gofynnodd Dewi. Dwi yn iawn, ond dwi ddim mor siŵr am yr ardd. Cododd Plwmp ar ei draed ac ysgwyd yr holl bridd oddi arno gan edrych ar y llanast. O na, be wnawn ni? Y bore wedyn, ar ôl noson ddi-gwsg yn troi a throsi yn ei gwlâu, Dyma'r ddau ffrind yn cael syniad. Ac ar ôl molchi a gwisgo, dyma nhw'n estyn eu helmedau, neidio ar eu beics a phedlo'n gyflym draw i'r siop leol oedd yn gwerthu bob dim dan haul, gan obeithio y bydden nhw'n dod o hyd i flodau i'w rhoi yn y pridd. Dwi ddim yn siŵr am hyn, Plwmp, meddai Dewi yn bryderus. Hyd yn oed os ydyn nhw'n gwerthu blodau, fydd mam a mami'n siŵr o sylweddoli fod rhywbeth o'i le. Wel, mae'n werth trio, atebodd Plwmp, a thrwy lwc, daethon nhw o hyd i flodau o bob math yno. Gymerwn ni bopeth, os gwelwch yn dda, meddai Plwmp yn llawn cyffro. Yn ofalus, rhoddodd y ddau yr holl flodau yn eu bagiau. Ar ôl cyrraedd adra, Aethon nhw ati i blannu'r blodau yn y pridd ac fe fuon nhw'n garddio am oriau. Clywodd Dewi leisiau rieni'n dod o'r tu ôl iddo. Am hyfryd! Da chi wedi gwneud gwaith da iawn o ofalu am y blodau. Diolch yn fawr, meddai Mel. Dim trafferth o gwbl. Hapus i helpu, meddai Plwmp, gan wincio ar Dewi'r deinosor. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Helo bawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw. Mae'r haul yn suddo i'w wely. Felly dewch efo fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel dewch, gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddiw, stori am beth sy'n gwneud rhywun yn hapus gewn ni. Ti'n cofio Django? Yr hyn oedd yn gwneud i Django deimlo'n hapus oedd sgwennu stori. Un diwrnod, roedd hi'n eistedd wrth ei desg, ond doedd hi ddim yn gallu canolbwyntio am fod sŵn mawr yn dod o'r lolfa. Aeth i weld beth oedd yr holl dwrw, a be welodd hi oedd deryn yn canu'n uchel. Tweet, tweet, tweet! Yng nghanol y lolfa, roedd Plwmp yn dawnsio, yn neidio i fyny ac i lawr ac yn chwifio ei drwnc. Be 'di'r holl sŵn yma? meddai Django. Dwi'n canu, meddai Deryn. Mae canu'n gwneud i mi deimlo'n hapus. A phan dwi'n clywed cân, meddai Plwmp, mae rhaid i fi ddawnsio, achos mae dawnsio yn gwneud i fi deimlo'n hapus. Wel, mae sgwennu yn neud i fi deimlo'n hapus, meddai Jangle, ond dwi methu sgwennu efo'r holl sŵn 'ma. Sori, Jangle, meddai Plwmp yn drist. Nawn ni stopio, meddai Deryn. Roedd Jangle ar fin gadael pan aroglodd rhywbeth yn dod o'r gegin. Aeth Jangle i'r gegin a dyna ble roedd Llew a Bolgi. Ych a fi! Beth yw'r arogl yna? gofynnodd. Dwi wedi bod yn coginio pysgod i Bolgi, meddai Llew. Mae coginio yn gwneud i mi deimlo'n hapus. Ac mae bwyta yn gwneud i mi deimlo'n hapus, meddai Bolgi yn gwenu. Ond mae'r pysgod yna'n drewi! cwynodd Jangle. Sori, Jangle, meddai Llew yn drist. Awn ni allan i'r ardd i fwyta, meddai Bolgi. Aeth Jangle yn ôl at ei desg. Ond pwy oedd yn sefyll yno yn dal brys paent oedd Triog. A roedd Cyw yn eistedd wrth ddesg Jangle yn darllen llyfr. Be dych chi'n neud fan hyn? gofynnodd Jangle. Dwi'n peintio llun o Cyw yn darllen ei llyfr, meddai Triog. Mae peintio'n gwneud i mi deimlo'n hapus. Ac mae darllen yn gwneud i mi deimlo'n hapus, meddai Cyw. Sori, Jangle, meddai Triog. Gei di'r ddesg a'r stôl yn ôl, meddai Cyw. O'r diwedd! Roedd Jangle yn gallu eistedd i lawr wrth y ddesg mewn tawelwch i sgwennu. Ond, am ryw reswm, doedd hi ddim yn teimlo fel sgwennu stori nawr. Edrychodd yn y lolfa ar deryn a plwmp yn eistedd yn dawel. Edrychodd ar Bolgi a Llew yn bwyta yn yr ardd, a Triog a Cyw yn rhoi'r brwshys paent a'r llyfr i gadw. A nawr doedd neb yn hapus. Roedden nhw'n drist am fod Jangle wedi eu stopio nhw i wneud beth oedd yn eu gwneud nhw'n hapus. A hynny er mwyn iddi hi wneud beth oedd yn ei gwneud hi'n hapus. Cafodd Jangle syniad, a dechreuodd sgwennu. Ar ôl gorffen, galwodd y criw yn ôl i'r lolfa. Mae'n flin gen i am wneud pawb yn drist, meddai Jangle, a dweud y gwir, dwi wedi sgwennu stori i chi gyd. Darllenodd Jangle stori am deryn plwmp a bolgi yn mynd am bicnic i'r parc gyda Llew, Triog a Cyw i glywed y band yn chwarae. Roedd y criw wrth eu boddau, ac roedd stori Jangle wedi gwneud i bawb deimlo'n hapus. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Helo bawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw. Mae'r haul yn suddo i'w wely. Felly dewch efo fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel dowch, gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddiw, stori am drysor gewn ni. Wyt ti'n cofio Llew? Miaw, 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 miaw. Roedd Cyw a'i ffrindiau yn chwarae yn yr ardd, ac roedd Llew yn brysur gyda theclyn chwilio am fetel. Rhywbeth tebyg i Hoover ydy teclyn chwilio am fetel, a bob tro mae'n dod o hyd i fetel, bydd o'n gwneud sŵn fel hyn. Bip bip, bip bip, bip bip. Roedd Llew wrthi'n chwilio yng nghornel yr ardd ac am hir, doedd dim smic yn dod o'r teclyn. Yna. Dwi 'di dod o hyd i fetel, medde Llew. Plygodd lawr i godi'r metel o'r ddaear. Rhywbeth bach ydi o. Trysor, medde Llew. Ga i weld? medde Deryn, gan estyn hances i lanhau'r darn metel. Trysor? medde Plwmp. Wff, hen hoelen ydi honna. Rhowch hi yn y bin, medde Deryn, rhag ofn i rywun sefyll arni a chael dolur. Yn sydyn, dechreuodd y teclyn wneud sŵn eto. Bobl bach, medda Bolgi, mae mwy o drysor yma. Well i ni helpu. Ath Bolgi a Triog i dyrchu nes bod twll mawr yng nghornel yr ardd a thomen fawr o bridd yn ymyl. Mae yna drysor go iawn yn y twll 'ma, medda Bolgi. Wir i chi! O'r diwedd, daeth triog o'r twll gyda bag pinc. Rhoddodd Llew y teclyn chwilio am fetel wrth ymyl y bag, ac fe ddechreuodd y teclyn wneud sŵn mawr. Mae trysor mewn yn hwn, ffrindie, medde Llew. Yn ofalus, agorodd Llew y bag pinc, a disgynnodd darnau o arian allan ohono. Waw! Arian! Trysor! Roedd yna lawer o ddarnau arian, rhai yn fach a rhai yn fawr. Edrychodd pawb arnyn nhw'n syn. Allan ni fynd ar wyliau efo'r holl arian 'ma, medda Plwmp. Neu gael parti mawr, medde Llew. Roedd Cyw yn eistedd ar y gwair yn cyfri'r darnau arian. Un, dau, tri, pedwar, pump, chwech. Yna, dath Jangle o rhywle. Be dach chi'n neud? gofynnodd Jangle. Edrych, da ni 'di dod o hyd i drysor, medde Triog. Llew ddath o hyd iddo fo, gyda'i declyn chwilio am fetel. Ond, ond, medda Jangle, gan edrach ar y pentwr arian, ond, Ond be, Jangle? Dechreuodd Jangle chwerthin. Nid arian go iawn 'di hwnne. Arian esgus 'di o. A fy mag i ydi'r un pinc 'na. Pan oeddan ni'n chwarae siop, gofynnodd Plwmp wrtha i i gadw'r arian mewn lle diogel. Felly, nes i gladdu'r bag mewn twll yn yr ardd. Oh. Roedd pawb yn drist ac yn llawn siom. Dim trysor oedd o wedi'r cwbl. Triodd Jangle godi calon pawb. Oes rhywun isio chwarae siop? Mae'n lot o hwyl. Cytunodd pawb, achos roedd chwarae siop yn hwyl. A be bynnag. Roedd pawb 'di hen flino ar sŵn bîp-bîp y teclyn chwilio am fetel. Pan mae'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Helo bawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw. Mae'r haul yn suddo i'w wely, felly dewch efo fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi-hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel, dewch. Gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddiw, stori am lygoden gewn ni. Ti'n cofio Cyw? Un prynhawn, roedd Bolgi yn gwneud bechdan gaws pan sylwodd bod y bara yn edrych yn rhyfedd. Mae 'na dwll yn y dorth fara 'ma, meddai Bolgi. Daeth Llew draw i weld y twll. Ti'n iawn, Bolgi, meddai, ac mae 'na dwll yn y caws hefyd. Roedd Llew yn iawn, roedd 'na dwll yn y dorth fara a'r caws. Pwy sy wedi bod yn gwneud tyllau yn y bwyd? holodd Bolgi. Sylwodd Llew fod 'na dwll yn yr afal a'r gacen hefyd, ac roedd llwybr o friwsion yn arwain i dwll bach yn y wal. O, na, meddai Llew, mae rhaid bod gennym ni lygoden! Daeth Cyw i mewn a chrafu ei phen. Hmm, allwn ni ddim cael llygoden yn dwyn ein bwyd ni, meddai Cyw. Byddai'n well i ni osod tun bisgedi tu allan i'r twll er mwyn i ni ddal y llygoden. Fyddwn ni ddim yn brifo'r llygoden, na fyddwn? holodd Bolgi'n boenus. O, na, meddai Cyw. Mi wnawn ni ddal y llygoden yn ddiogel ac wedyn ei rhyddhau hi yn y goedwig. Bydd digon o fwyd iddi fanno. Gosododd Cyw'r tun dal llygoden y tu allan i'r twll ac aeth pawb i'w gwlâu. Ond roedd Llew a Bolgi'n methu'n lân â chysgu. Roedd y ddau eisiau gwybod os oedd y llygoden wedi ei dal ai peidio. Yn sydyn, fe glywson nhw sŵn y tun bisgedi'n cau'n glep. Neidiodd Llew a Bolgi allan o'i gwlâu a rhedeg i lawr y grisiau. Roedd y tun wedi cau ac roedd sŵn gwich gwich yn dod ohono. Da ni wedi dal y llygoden! sibrydodd Llew. Beth am i ni edrych arni? meddai Bolgi. Dyma Llew yn rhoi'r tun ar y bwrdd ac yn agor y clawr. Yno, safai llygoden fach lwyd. Roedd golwg ofnus iawn arni. Gwych, gwych, meddai'r llygoden. Druan bach, meddai Llew. Beth am i ni roi tamed o gaws iddi? meddai Bolgi. Aeth Bolgi i'r oergell ac estyn tamaid o gaws. Daliodd y caws uwch ben y llygoden a'i ollwng i mewn i'r tun. Ond mi wnaeth y caws sŵn uchel wrth daro gwilod y tun, ac i'r llygoden fach, roedd o'n sŵn uchel iawn, iawn. Neidiodd y llygoden fel roced i'r awyr a glanio'n glewt ar lawr y gegin. Roedd Llew a Bolgi wedi dychryn. Gwych, gwych! meddai'r llygoden a rhedeg i ffwrdd. O, na! gwaeddodd Llew. Tyrd yn ôl! gwaeddodd Bolgi. Ond rhedodd y llygoden i ffwrdd yn gyflym. Rhedodd ddwywaith o amgylch y bwrdd, o dan y cadeiriau, a heibio'r popty, gyda Llew a Bolgi'n ceisio ei dilyn hi bob cam. Ond doedd gan Llew a Bolgi ddim gobaith i dal hi, ac fe ddiflannodd gan wichian yn ôl i'w thwll. Daeth Cyw i lawr grisia. Beth ydi'r holl sŵn 'ma? holodd yn gysglyd. Esboniodd Llew fod Bolgi ac yntau eisiau gweld y llygoden a bod hi wedi neidio allan o'r tun bisgedi a rhedeg i ffwrdd. Wel, roedd hynny'n beth gwirion iawn i wneud, meddai Cyw. Bydd yn rhaid i ni osod y tun eto a gobeithio gwnaiff y llygoden ddisgyn am yr un tric eto. Aeth Llew a Bolgi yn ôl i'w gwlâu gan deimlo'n wirion iawn. Yn y bore, diolch i'r drefn, roedd y llygoden wedi disgyn am yr un tric eto ac roedd hi'n ddiogel yn y tun. Aeth Bolgi, Llew a Cyw a'r tun yn syth allan i'r goedwig er mwyn rhyddhau'r llygoden. Hwyl fawr, lygoden fach, meddai Bolgi. Mwynha dy hun yn y goedwig, meddai Llew. Gwych, gwych, meddai'r llygoden. Fy' 'na ddim mwy o dyllau yn dy fwyd di rŵan, Bolgi, chwarddodd Cyw. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Helo bawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw. Mae'r haul yn suddo i'w wely. Felly, Dewch efo fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi-hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel dewch, gwnewch eich hunan yn gyffyrddus. Heddiw, stori am Triog yn y llyfrgell gawn ni. Ti'n cofio Triog? Mae Triog wrth 'i bodd yn mynd i'r llyfrgell, ac un diwrnod roedd hi yna am oriau. Roedd hi wedi bod yn darllen llyfr antur. Waw! medda Triog. Dyna stori wych! Mae'n rhaid i mi fynd i chwilio am lyfr arall rwan. Felly, aeth Triog ar ei hunion i roi'r llyfr antur yn ôl ar y silff a chwilio am un arall. Ond, wrth iddi godi ar ei thraed, clywodd sŵn rhyfedd. Arhosodd Triog i wrando. Na, doedd dim i'w glywed. Mae'n rhaid mai dychmygu oedd hi. Aeth yn ei blaen, ond clywodd y sŵn eto, sŵn gwichian oedd o, yn dod o'r tu ôl iddi. Daliodd ati i chwilio am y silff i roi'r llyfr antur yn ôl yn ei le cywir, ond roedd hi'n dal i glywed y sŵn gwichian. Edrychodd o'i chwmpas, ond doedd dim i'w weld. Bob tro roedd hi'n stopio, roedd y sŵn yn stopio. Hmm, meddyliodd Triog. Mae'n rhaid mai llygoden fach sydd yna, yn fy nilyn i o gwmpas y llyfrgell. Cafodd Triog syniad. Penderfynodd frysio yn ei blaen a chuddio'n gyflym, er mwyn sbecian i weld a fydde'r llygoden fach yn ymddangos wrth iddi chwilio amdani. Brasgamodd Triog tuag at y silff nesa. Roedd hi'n clywed y sŵn gwichian yn glir iawn. Ond pan guddiodd hi tu ôl i'r silff a sbecian rhwng y llyfrau, doedd dim smic! Arhosodd Triog yn ei chuddfan am sbel. Doedd dim golwg o'r llygoden fach, a doedd dim sŵn gwichian chwaith. Yna, Cafodd syniad. Efallai bod y llygoden yn llwglyd, meddyliodd. Cerddodd yn araf bach tuag at y bwrdd bwyta er mwyn agor ei bocs bwyd. Roedd hi'n dal i glywed y gwichian. Agorodd Triog ei bocs bwyd yn ofalus a rhoddodd rywfaint o'r briwsion bara ar lawr er mwyn i'r llygoden fach ddod allan o'r lle roedd hi'n cuddio a chael tamed bach i fwyta. Bwytaodd Triog ei brechdan, ond doedd dim siw na miw gan y llygoden. Ymhen hir a hwyr, daeth Cyw at Triog. Drych ar y llanast dwyt ti 'di wneud, Triog! meddai wrth weld y briwsion ar lawr. O na, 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 meddai Triog, briwsion i'r llygoden fach sydd wedi bod yn fy nilyn o gwmpas y llyfrgell ydyn nhw. Llygoden? meddai Cyw mewn syndod. Aeth Triog o gwmpas y llyfrgell i chwilio am y llygoden, a Cyw yn ei dilyn. Mae hi wedi bod yn fy nilyn i. Dwi'n ei chlywed hi'n gwichian, meddai Triog wrth chwilio. Mae hi yma'n rhywle, dwi'n siwr! Ond mae hi'n swil iawn, mae'n rhaid, achos bob tro dwi'n stopio, mae hi'n stopio gwichian. Yn sydyn, sylwodd Triog fod Cyw yn chwerthin lond i bol. Be sy mor ddoniol, Cyw? holodd Triog yn syn. Nid, nid llygoden sy'n gwichian, Triog, ond dy olwyn di! Mae angen olew arni! Beth? meddai Triog, gan siglo nôl a mlaen ac edrych ar ei holwyn. Roedd Cyw yn iawn. Yr olwyn oedd yn gwichian. Pwy feddylia wir, meddai Triog gan chwerthin. Wel, o leia ges i fy antur bach i fy hun heddiw. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, Does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Helo pawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw, mae'r haul yn suddo i'w wely, felly dowch gyda fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi-hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel dewch, gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddi, stori am Owi, yr oen bach gawn ni. Wyt ti'n cofio Bolgi? Roedd Guto'r ffarmwr wedi gofyn i Bolgi edrych ar ôl Owi, yr oen bach am y diwrnod. Roedd Bolgi wedi cyffroi. Penderfynodd Bolgi fynd ag Owi i'r parc chwarae. Doedd Owi erioed wedi bod i'r parc chwarae o'r blaen, a phan gyraeddon nhw, roedd e wedi gwirioni. Pranciodd o gwmpas yn llawn cyffro. Roedd Bolgi hefyd yn hapus, a rhedodd yntau ar ôl Owi o gwmpas y parc. Roedd Bolgi wedi colli ei wynt yn lân. Arhosa am funud bach, Owi, meddai Bolgi. Beth am i ni fynd ar y llithren? Edrychodd Owi arno'n syn. Doedd Owi erioed wedi bod mewn parc chwarae o'r blaen, a doedd ganddo ddim syniad beth oedd llithren. Dacw hi, medde Bolgi, gan bwyntio at y llithren oedd yng nghanol y parc. Dringa i fyny, ac yna, llithra i lawr. Ond, cyn i Bolgi egluro sut i ddringo, roedd Owi wedi rhedeg draw ac yntau'n trio'i orau i ddringo i fyny'r llithren y ffordd anghywir. Chwarddodd Bolgi wrth weld Owi bach yn trio'i orau glas i redeg i fyny'r ffordd lithrig ac yna llithro i lawr ar ei ben ôl. Na, na, Owi, ti fod i ddringo'r ysgol, medde Bolgi. Chwarddodd Owi hefyd wrth weld pa mor ffôl oedd e. Wedi'r ddau fynd i fyny sawl gwaith a llithro ar wib i lawr bob tro, roedd Bolgi yn barod i fynd ar rywbeth arall. Tyrd, medde, awn ni ar y siglen. Roedd Bolgi yn siglo'n rhwydd ar y siglen, ond doedd Owi erioed wedi bod ar siglen o'r blaen, ac wrth ddringo i'r sedd, rywsut fe lwyddodd i fynd yn sownd, ben i waered. O na, Owi, beth wyt ti wedi wneud? Neidiodd Bolgi oddi ar ei siglen ei hun er mwyn ceisio helpu Owi i godi. Roedd Owi yn rhy drwm i Bolgi ei godi. O na, roedd e'n sownd! Bu'n straffaglu am hir wrth drio'i gael allan o'r siglen yn ddiogel. Un, dau, tri, tynnu! medde Bolgi, a dath Owi'n rhydd. Ond roedd Bolgi wedi rhoi cymaint o blwc fel y syrthiodd yn ôl, a glaniodd Owi ar ei ben. Diolch byth, doedd neb wedi brifo ac roedd y ddau yn chwerthin. Beth am drio'r chwyrli gwgan, medde Bolgi, gan feddwl na alle llawer fynd o'i le. Dim ond gafael yn dynn yn y sedd oedd yr unig beth oedd yn rhaid i Owi bach i wneud. Cydiodd Owi yn dynn, ac yna dechreuodd Bolgi redeg, gan wthio'r chwyrli gwgan rownd a rownd yn gyflym. Wedi rhedeg digon, neidiodd Bolgi ar y chwyrli gwgan ac ymuno gydag Owi i droelli'n gyflym. Roedd Owi yr oen wrth ei fodd, yn chwerthin yn hapus wrth i'r byd wibio heibio'n gynt a chynt. Wehei! bloeddiodd y ddau. Ond yna, ath Owi'n dawel. Roedd e'n dechrau teimlo'n sâl. Triodd Bolgi ei orau glas i arafu. Dath y ddau oddi ar y chwyrli gwgan yn simsan iawn ar eu traed. Roedden nhw'n chwil ar ôl troelli gymaint. Rhedodd Owi yn igam-ogam i tu ôl y llwyn. Roedd e'n mynd i fod yn sâl. O, diar, meddyliodd Bolgi, hwn oedd y diwrnod chwarae gwaetha erioed. Fydd Owi ddim eisiau dod i chwarae efo fi eto, meddyliodd. Ond yn sydyn, fe neidiodd Owi o du ôl i'r llwyn. Roedd e'n teimlo'n well ar ôl sefyll yn llonydd am funud neu ddau. Roedd e eisiau mynd ar y llithren a'r siglen eto. Roedd e hyd yn oed eisiau mynd ar y chwyrli gwgan. Ond oedd e ddim eisiau mynd mor gyflym y tro yma. Pan mae'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Helo bawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw a mae'r haul yn suddo i'w wely. Felly, dewch efo fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi-hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Shh. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddiw, stori am y lliwiau aeth ar goll gawn ni. Wyt ti'n cofio, Cyw? Roedd hi'n ddiwrnod llwyd, y glaw yn tywallt i lawr a phawb yn y tŷ wedi diflasu ar syllu drwy'r ffenest. Mae mor ddi-liw tu allan, mae'n fy ngwneud i'n drist, meddai Llew druan. Mae'r glas i gyd wedi diflannu o'r awyr, meddai Plwmp, a does dim melyn yr haul i'w weld yn nunlla. O, be am i ni gyd fynd ati i beintio heddiw, er mwyn dod â'r lliw yn ôl, meddai Cyw, gan drio godi ysbryd pawb. Aeth Cyw i chwilio am y paent yn y cwpwrdd celf a chrefft. O, a sôn am straffaglu! Roedd hi yno am hir yn tyrchu trwy'r pentwr o bapurau a phensilia, ond doedd dim sôn am y paent yn unman. Roedd Cyw yn dechrau poeni. Roedd angen dod o hyd i'r paent er mwyn gwneud i bawb deimlo'n well. Mae'r paent ar goll. Does dim golwg o'r lliwiau glas, melyn na choch yn unman, medda Cyw yn ofidus. Ydw i'n mynd i allu peintio'r coed gwyrdd yn fy llun i? gofynnodd Bolgi. Nag wyt, Bolgi bach. Mae angen cymysgu glas a melyn i greu lliw gwyrdd. Atebodd Cyw. A beth am y bwmpen oren yn fy llun i? holodd Plwmp. Mae'n rhaid cael coch a melyn os wyt ti isio lliw oren, Plwmp, meddai Cyw. O'n i eisiau peintio'r blodau yn fy llun i yn borffor, meddai Deryn yn ben isel. O, Deryn annwyl, mae angen i ni ddod o hyd i'r paent glas a choch i beintio dy flodau porffor di, atebodd Cyw, oedd wedi edrych ymlaen ei hun at wneud llun enfys. Peidiwch â chynhyrfu, does dim ond un peth amdani, fe awn am antur i chwilio am y lliwiau sydd ar goll. Aeth pawb ar ôl Cyw wrth iddi arwain yr antur. Fe chwilion nhw yn ystafelloedd gwely, y lolfa, hyd yn oed ystafell molchi, ond heb ddim lwc. Roedd pawb wedi blino'n lân ar ôl yr holl chwilio, ond roedd Cyw yn benderfynol o ddod o hyd i'r paent. Reit, be am i ni gyd gael saib bach a diod oren yr un cyn cychwyn ar y chwilio eto, awgrymodd Cyw. Agorodd Cyw gwpwrdd y gegin i nôl y ddiod oren, ac er mawr syndod iddi, dyna ble roedd y paent! O, diar! Dwi'n meddwl mai fi roddodd nhw yno ar ddamwain. Roedd hi'n dywyll ac mi oeddwn i'n hanner cysgu un noson wrth dacluso bwrdd y gegin. Mae'n rhaid mod i 'di meddwl mai potel sos coch oedd y paent coch, mai mwstad oedd y paent melyn a'r halen oedd y paent glas, meddai Cyw, wedi drysu. Dechreuodd bawb chwerthin lond eu boliau ar gangymeriad doniol Cyw. O, gwych! Alla i beintio fy nghoed rŵan, meddai Bolgi yn gyffrous. A alla i beintio fy mhwmpen yn oren, meddai Plwmp. A dwi methu aros i greu lliw porffor hyfryd ar gyfer fy mloda, meddai Deryn. A mi alla i beintio enfys o'r di... O, na! Mae'r rhain bron iawn yn wag. Dim ond ychydig o baent sydd ar ôl. Does dim digon i bawb, meddai Cyw yn ddigalon wrth estyn i nôl y paent o'r cwpwrdd. Paid â phoeni, Cyw, mi wnawn ni ddefnyddio'r paent sydd ar ôl i greu dy enfys di. Ti wedi codi'n clonau ni gyd heddiw gyda helynt y paent oedd ar goll. Felly, yn tro ni ydi o i godi dy galon di, meddai Jangle. Aeth pawb ati i beintio enfys liwgar hardd i ddiolch i Cyw am wneud i bawb chwerthin. Ac o hynny ymlaen, gwnaeth Cyw yn siŵr ei bod hi'n rhoi'r golau ymlaen wrth dacluso. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw. Nos da, griw!